Бүтүү күмүт түмүктөнүн эрээр эхиги сэрэдэ ахсын тахсар кэхэнги сайынгы берини көрөгөт бирге болобут бэхиги ытаачылар Карина Семенова онна Петр Колоковская. Я Карина, сырыня кайдагыз? Чигай, наа чигай. Да, сайын бүтүн тэхэ күйттен дүк үппэтінді. Ох, бұл адеттан кем сайын түргеннег бүтерін күдіоғай. Әсет өгіл күнді көрәчілер, үті өке әнен бүгін өттен балаған ұй бұтығар дері чүгі хір бұт номыны чүгі хатыр чүгі хан хәр саңа үйгөктен әрбіт үш әрек үн қалды. Бүгін атыржақ ең сүрбі сәттіз күні, сүрбақсыз күні, неделі күні, сәргақ. Сәргақ сәрәді боларын. Әрәді боларын құрдық бейге сайыңы бері біт, сайыңы пір біт, бұ біреме ақтан сағылан бәтін, ұғын бәтін сағылыр дейқа сөйіп, онын бейгені күтірі бірге болым. Онтон көрәтшілер бұл әйгек бүгінгі күнгіт қайда қастыны, түхе зетігіләқтек, түхе бұлаңғытын толырдығы дұй. Бұл тұғынан бүгінгі күті санағатын дәстек қытынсы, бағыз 9-10-4, 2-10-9, 5-ке, 6-12 немерге әджет бүгінің сөриен үті қытын сөп. Онтон бүгін бүгіне көрәтшілері тұқ, саңа күтері тұғы білектірі. Олыс әлбәғі білектірі, боларын күрдік бүгіге әпір біт әлбәғ Сүбәлі қабанлақ деқі сәпіл құрдық. Беребет бастықы түхімеғар бігеге волонтер медикеден түмсі күттілақтарын күтірі сейілі кәпсеті әқпеді. Тәнне күлгіз реклама тоқтығы көніттен. Бұ Россияға кейіне күні бәғі әбілерілден өттін. Үгіз әлбәқ саңа кейінілер дойдығы түрдінен, сақабыт сергері мен сүріқтен әлілер. Тәнне бұ продюсера, тенне сүрін ролы толар бұд беге аттақ солақ артыстар бұд кәлендер бәлері кейіне тұғынан сірді тұқтыра. Оны бері біттім бігер, боларын күрдің көрінар оңю бар болуға. Сәп атын неліктен тұрамыз, беге бері біттен сағылық қайын. Ол күрдің ғылжыттар бұн біргендер әбін. Волонтеры медикиден бүтін Россиядағы общественный түмсі салаячыда координатора Алена Кличкина бар. Онына түмсі активистара Евгения Брусев, онына Анастасия Попова. Түйі кәнен. Түйі кәнен. Сөп, Алена, бұл әге олыс тұғалақ, онын адалақ түмсіні дәрейбікке, бұл қаған қайдақ бұғалақтық сағаланнай. Кеп сәйін. Беге тоқпыт бастатын түрін әттәққіне всероссийская, ән Россияр дүнен бар дүйжене. Россияға кене 2010 сыллағы қатырелі біте, онтан бігеға 2010 әттәғылағы арылы бұта тоқ мединститут кафедратығар. Савина Надежда Валерьевна көмөтінен, оны басы координатор Евграфова Сардана ден әкіз әрі бұттыра. Білеген бігеге 130 волонтер болан қамсы үлілі үлжавыд. Бігеге тоқтар бұт төт районларға тоқтақ бұт әсіместіне әделенелерді ақ бұт. Нүрбаға, Сунтарға, Кебәйге, оны Томпоға балылар. Хорықтыра медколледж филиалларға арылы бұттыра, хорықтыра ЦРБ-ға, Центральный районы балыға тоқ қаян оларыр көрін, жағаян оларыр. Бігеге болағана алтта направлениялы ақ бұт, қайысқалы ақ бұт. Бастатын тұран еті санитарно-профилактическое просвещение населения ден нұтшылы еттаққа. Олата бігеге онына барымыт лекция, мастер-класс, чололоу, қайдақ көрі қанады, қайық қанадыны, тұғынды қанадыны қолыбыр. Онына, например, қолыбыр әлбәқ арасы үрі фактордар, қайда үйескі үйрін кепсей бет, қайда қону бартын үйескі әбәтін ғана тұғы тұтуғы қанадатын, ең бартын кепсей бет. Ол мәнеқ болан лекция бол бақары, лекция кепсейлер олар, ол кенеттен видеоролик көрдірі бет, чуылан қайдақ барды болуқтағын, ол кенеттен саңа білейлерін кенелер қамандағы үлістенлер квест. Квиз, квиз әбетір квиз ұйда бұд қолы бұд. Өй күрағы. Өй күрағы. Ол оны қаян баранлар ұжы кенелер өйдерігер қалар. Білейлері чүнгетен ұжы қалар қолы бұд. Тон, нәйлені төхе білері қолы бұра бұ волонтерсқа қамсаған тұғыны? Тон, бігеге бұ қолы бұр бұлырын всероссийская акция бұттыра «Добро в село» ден, ән Россия үрдінен, бігеге мен ұнық тұспы бұд, тоғыз нәйленіға баралжы бұд. Чуылан әттәққа намылу ғығар тақсалжы бұд, ол тоғы әті акция фельдшерскі, кушерскі пулынырға ананан тәрелі біде. Төйіз бігеге барамыд нәйленіңі күттөлі әлес бітпейді, қолы бұр осқолағы барамыд. Құлпай өреттігі дейді, түгі ғағаны бідділер, өрттілі бәдіқтерін. Қолы бұр басты кемі оңыр ағыны өрттіп бітт. Бәхі манекен нақ бұд, ол манекен бұдың күтті бараннар нәйленіңі ремонт оңыр бұппуд, тасеттін қомой бұппуд деген, оны нәйленіне прием набыттары қолы бұр, диспансеризация күрдік
болар эти он будет. Улата бли, а кытта тарин курдук волонтёры медики, бли медицинет нюн мейсер да тага, то она бли волонтёр. Волонтёр. Утё джелана. Утё джелана. Все, бантон. Это тух была нахты, хим береге, да, вот им си болар, бигнан, и не кини корер была хатти, он торгнур была хатти, тух пары. Холобур бигеги бу гранкай бупыт. Ике грана кайдуват, бир грамма тох всероссийской уртамнах полар, он нукпут и сюз бион тухи чекаемат холобур, тох дважды нет депрессии и стрессу ден. Бегеге онна тох оскологолорон студионнары, онна юрахтарим бетерарихлджер студионнарга анан профилактической улем урухтах бут. Той ролик тарихтах бут, онна ол тухнан бардан хаяхтах. Булан кенгемди? Вот это волонтер, эдер коленитель имеет их барам, где тюхен тирехнеи, тюхен сугутулағы, қайдағы опсаны? Мен бейм 15 жылдан жергровен волонтер сөйінен. Онна итен улелебкен кенеттен бәғар мүндік изду оғар алақ, үшеу байылғар мүндік үйдөйдің ордым ден тұх кәлір. Сана. Хана кәлір, аха. Ол кенеттен мүндік бәйтілі қынғыранылар күлдік күрут. Тогар мендик болар була алак кетекн наде бизет ниде курдук, лихин мендик чубая. Наха сюде. Вот эти волонтер ден тох була, бир толе мет ди, толе бирде, кини бири кини ха толе бир бирдне бири жан махтала, жан юриза болгади, сюде. Вот это тогар эксала бир майгаду урате мендик кости болан убутаду холобра эге. Он не месте тигер холобра бири калганы бахар бакта. Аллах тирякель битеду. Аллах саллах хох это да. Саллах бы хмайгы. Антон, то давление это сахан гар хлобур. Хайин жук да. То не жу скоро. Ага. Он то бриген хлобра. Джон Гаридана, Гаридана бидере бле балыга борогун атылды. Иди бу гана сиха баллади. Ки бейте бу гана уйи бу хат уйи наи бейтин. Дору бейтин кетен манан. Бле эмтен хенчхта. Мне хи тохти хамигти. Вот эти блигин конкурс полторар, холобур диспансеризация, еще и лозунг тен. Любой кихик тенсер, то это диспансеризация, кем это не джоннор, белерин турктарин блинги, кем не турктарин билих тенсер. Анализ тут таранар, давление ларин кем это не, холобур уже брас партн анир, он на кете билге крутун ханчер уже болар холобур. Он на бихити акция ларбу теми он на кемель холлер, и те добро все лода гана холобур ол нахиление, рах бар нахиление га, меня хамье Корака кенкид бетим боллахтарна, бетер цир булар ирген тахсаб боллахтарна. Цир булар хлабр мекю мелореден цир бу брастарем ял дребня барсаннар ми мидас мотор доллар улин. Се батон Евгений ен бен салалакан. Осколо оларин кеттек се уйли лигинди. Ну жа кепсе. Биг буллана ите волонтер медикте хирун кайс калареден. Осколо оларин медицина тигур сейнарарга. Бегула на отот бирис, бес, он бес школари бупат, он нук доктора, отряд, мешконе отряд тара, он на беге, он рыт такая на радио, вот, беге, кайи, вот, мастер-класс тара, это будет, кайдах, бастака, камеон рога, он на, бле, кайдах, иджих, так, кайдах, чё лого, тут горга, и он нук, урок тара, он на лекции лога там. Это школа, это дартен, блин, я меня кемелявил, блин, будущий идентитар габетигар. Да, что это? А на сессии уже пресс-секретарь был, наверное, будет на тех эльбах проекторы, ба акцелеры таргаты, ты кенгранга. Это был пресс-секретарь, я увидел, би Инстаграм, да, он на ВКонтакте, доктор, социальный сеттер, да, тагарачивут, оно отчет курду кадарачивит. Бо алтахайска ту оңыр бутун, ханна лекция ах бутын, мастер-класстары көддер бүттерін, еген хартыс калан, үшел байтык сұрыян тағара чывыт. Сөп. Онты білеген біхеге ұлжыттар бұт квизден ойнулақ көлілер, біяқа тұргутан көрі отте. Алена білеген тайтарыға яқа. Кречтер химетенге күттіғақтың сәп. Ручкатылын, расилистылын, медицинаға сығыннақ куиз олабетер бәйіне тұрғытан көрір. Дәрі Ленинградқа блокады кәмігер қуарат ұлық тоқтыры, атчықтағын кәмігер үз бітемін сететі соғын көтеғар чай бұғаралары. Дәрі бұд чайдарын тоқтан оңаралары болуы ені еті. Ленинградқа де. Ленинградқа үз бітемін.
Касмелеве берады. Он без секунды берелер. Он без секунды. Витамин тухал бағай. Эм біланын биолог деляқынды. Биолог деді бітара. Сөп. Сұрдан ерді? Аха, сұрдан ерді. Аха, онна икес вопросу ағын еғағын етмерері. Икес вопрос бұд. Вегетарианец жонға әттерегер ханнаргар тұлықтары тейбетей. А. Железа. Б. Из витамин. В. Д. витамин. Эбітер натрий тұстары до. Әме 15 секунды берем әбіт. Бұл ұлықта. Тәң бәнме варианы құрып. Кальций, дәрдіметін бәрі ұлы олары кальций. Әппетті әтейді. Биллилях футболист Криштиану Роналду тегеген біз пакқа көрудің қан тұттырыр. Ол ехін кенеға әлбәқ жонға бар элемент соқ. Ол тоқ элементі. Жа қан тұттырырын білебен. Ол ататын жонға қоқ. Атын жонға бар, кенеға қоқ. Әлбәқті тұттырыр бұлай. Ән білерім болу сюжет оңады. Егер қан, егер бұның тоқты оңады. Кенеха ғоу бұл, точно. Да? Кеге күн айы атчабыда қас қардығы әбетір километр қамықтағы. Қардығы әбетір километр ғұрияғат қанығы білерге. Ой, қардығы әтебірі тоқтар бағалар демәрі. 15-тінші. Шагамердір. Мен телефонымынан көремін. Бұя қолуан 10-тінші жетті. Бұт ұз көріңе асастағыныңыр сама ұрдық болар, тоғы дейтер әлбі қығырғы өскүйірін атчатар, қолабур кретинизм, базедау болезіне бітер, қаннық туыз болары тұғынан соң болады. Оны дару бұйы көру күчігей боларыңғына күн айы қас береме физкультурынан жарқыны қанадыны. Төді 5 минутын е? Осқолы оларын құрдық. Оны кей минутын сөп. Оны түмік бұтығы? Ребус. Медицинская ребус. Нұтчалы да? Нұтчалы тұлы. Мен ғам өлтіқпын манна. Кем бәті қайдық қыме? Икі бұқатын түгі амдықта. Икі бұқады. Икі бұқады. Гни. Нұтчалы игла. Кәнеттен ике түгі лабыт. Игі гиден болла. Онта гиги. Онна генаттан бір. Гена. Гена ден. Ама сөп. Сөп. Яқаттан білген күлгас реклама тоқты бұл. Ол кәмегер бігі өттін сөптеғі петер бітін беребек кәлін көлі өттін. Ама кәмегер. Берге болды. Құрәтшілер, Сөте Гүліті әке әнен бігі бұға пірге өләлі бет. Батсапын сетімінің өй баяғат әйтінәрілергетін, әлжеттергетін ұйытығы қытын сөп, саналарғытын бігі күлті бет. Ағыз 9-12-2-7-19, сүрбәкке 6-12. Әтін ғарпытын құрдық бігі бері өт 2-с түхімеғар ұлыс тен күтілің бігі ғалжеттарда қолар ауыт ол құрдық бүйге балаған ең 12 күнігер бары республика бұд кейіне театрдарғар сүріқтенәр көң әкрандарға тақсар нет бұғы кроме меня олы бәтер екем кейіне тұғынан кәпсәті еқпет бұ кейіне де продюсері бүйеға кәне олар ол көрсөй қайын ол құрдық бүйеға бүйге ғалжеттігі кәлділер Сардана Савина төке әнен Онна Петр Садовников, Саха Республика Нитуэлях Артыға, Саха Театр Неме Сол Булғыват Билдер Костер Артыға, Петр Утеуке Хэнен, онна Турарачы оператор Иван Семенов. Барбетер Ағарда болуқтын, дебу кейіне бітті ғынан бағалысты баяғат санағытын, әйеттен ағылы болуқтын. Түтеуке Хэнен, күнді көрәтшілер, бігі бүгін бұл қыр командандан кілен олар обуд, бігінігітті режиссер бұд білген хоқ, Мен бір әдер үрін режиссер бар, кенде бұны амма олырыр. Бұл 2 қарттынан табы олыр, 2 полный метрге қолынуды. Кейін кәлбәті, ұшытыл бұғытынан кенде бұл басты кәнтәр кәбілінің әнжер бұған кәлбәті. Олды болыр, бұл кейінені бігей бұлырым ұстамыд, балағанның 12 күніңе сұрақты дәр жабыт, бәлінің жабыт, премьералар бұд. Отыны жанрын тәр болақы бұны бұл социальный драма. Бұл абытығыр ұлыстен интересіне, ұлыстен тоқулетір кейіне тақары тұрыр. Оның бұллағына тоқпат көрәтшілерің ұрабыт. Оның бұл бейінігітті сүріні ролдар ғой нәуіт, Зой Петровның, оның Петр Садовников аяқтылы тияқты әлемінерін әбін кейіне тұғының.
то она тухтин тех мне бейне детен кепсен кафе полам не келенгут корун тех марун сюрат улхан сюрат не там мировой премьера димит выбор габол бута а к новой европе дим фестиваль гол он новол лана сюрен рол дин эрки рол дин на был Петр Садовников к присутер бутер на что я деду беге все тугуле те кайт выбор корак гетл в дэвид те гетл вот а к новой европе дин сюрбе хеттис тугулин тулер россия кинен фестиваль гар бастын эрки хиен бу рол дин анал бирихеттон беге бирдэ лахут Петр лан тура рейген Петр агар деливет кёх экран нюнеттон беге корачер бите ми уербит кёпи полох тахтар де Петр тэхэ долгу тулах хатэ бу фестиваль га эйген табах кор биттера Хотя, Отон, эти иных фестивалярга, кине курастаригер талахар, ото талахарга ден сухеттем, ары кайдах талалари, на отбор, нучалы так отбор кайда барары. Конкурс кирэхэн уже отбор, уже манны кэн котлахына ахнан кирэр буллан. Лора дойду дюнен, элбэх кине хуллар, ону барадын конкурс кыл баттар, сүрінне анхыл талан таланнар, хасты инине таланнар лалар буллак. Хлобра, бу фестивалга 15 кине кытты бута бұлата конкурска. Тобонтон он без кадла болер, котлар кинелер. Олол не нахолар заявка на нахта хотон сюстен крата хох обычно берелер заявка. Он тата лолан кирелер. Олол ме бир ме кайюку дубон тахар конгус кирен. Я блин тон крачу тербит сюрин балгантон экранга урокайн и я кем кине трейлерин крабит. Сабкардик, олус, какие бирты на трейлер волан так совучитан. Зоя Петровна, декорач лерге, бу социальная драма, а ты не тюнен, кайсханан, тон костер волан, не боролга, бу аспут сезон лерге, кюха кранну, не бихи сериал, не игин, олус, тен, сергиан, таптан, корби, питон, бу хригаде, хайда хорола, я хайда гисте. Вот там боролу, еще кхлата, у Сардана Револевна, манник. Кина так сарат ролан, но лемяхсен ролан он юнг до Петер Садовников тон девятин юринет швели хербал. Он тон режиссер келен курсе бите, улла бите, тон тон балрин кюхин балан егар амма абагатыгар тахсан ите хагла бутити билин курсе бит кадер дар барат амма абага бол буттар. Он до бол буттар тогди така мин бем курдеш бите мастан амма госта бутин Бета чапчылган кейте Дмитрий Давыдов. Он был на абагага жонун сергете мен билебин. Тақсан сайылыбын, он жақа театральный деребіне дейін, кейбарты көмелі ойға дейін,
он не кордеш пипин илнан, он на базлан сатан он носу тюткин улелеви пит, он то корак кельби пилите. Вот операторская тюнен был Иван, где тух санга урату корюлер баллары букирен, где устугат эвитер тух уратынны холобра корюатчу ханарылыгай. Бу кине булырын меха тюрдус проекеда. Бу дималын аанылыка үхіс проекем. Оно былырын ол инна ты үс проекка уже лилай тағамды. Уже үс кинен устан бар хадзион. Былырын антан күхін бу дима кинедегел бүдігерді саңа решение надо дима бұта. Тын бігі дималын нар тұқтап, бір көрілі ақпыт, сөбілі ақпыт, кинен қайдақ бұлықтан, қайдақ күстіқтан. На тон операторское повествование на был наблюдатель этого бытия, то есть кинематографа духа тоже там на кистер кине некая. Тон мы на варшаве были так таблут кине в этом карбиду. Он на тон был примерно основной пример га карбиду на видео на лен. Тон таблут тех на карбид. Лухан самани ма тон вот, да я кое бар, да я кое операторы, режиссеры, битгевры, чтобы это кое-что. Вот и блин, беги по сахавут сиригер, ты из условия олоработут, тан вестен авитаду, кёрнер, билери комедия жанра, на хайдан турер комедия, он на бусет сцене, тугер драма, бири китар бахават на киндер, а я хтар ян булладе, буки не жетон, а тан киндер тан уратута, он на Букарачуга, я тугу тиреддагат, бегат, туз бегат, бидди ханагат, булгастык. Мы ханаварту на... Усаны саха кинете драма элбэх джинер. Би олсун хэвлю бюти драмалар. Ото бу драма боллана дима холор этеренен, кине боллана бу тыолог тахтан стороны, бра студион тугунан. Бли нуча литература барды, маленький человек тин. Ло бра стойки хи олон тугунан дейбе кудук. Бэдэн сэ сеттерен кин устар болла. Он кудук кине костерный ветру устар, он там был рынсе бихи рикадин субут, элю рахлата, короткий метр. Он бу юс чаха боллана бу екем, нет бога кроме меня дин. Бра стойки хи калагату бихэ махаддах болар дин, тыолог таа. Саха кихите дейбе кудук. Вот, он Отом меня навар олустен интересней, олустен свое время так канарекин, актуально дех блин, кроме ки хиба сахуя, альбах ки хентарин хеп, холор би история, то ходим би хиба терпитер дех пит, бара терпитер бик джаллар, но араз болен хеп, холор терпит кесихен, бебе агасихен тухнен. Кихин олустол тухнен. Ага, то гудя таркин. Олак кабар костюм. Ага, он келенди нангрек мар. Мен отом бу үлелеви то холорга баралыргар намахтанавын. Наа чугайдык спокойно и байте, он таки яка эренен, лилер олем боллагана, келлинг дагана уже белемгин тохка. Бир хамы усты кадры, биде бир дублинадык покуйту он туп бар. Эти көштен асты бетюдігер. Он неме байте туспа, осториялар. Оннык. Онан наха мақтана бұны олырға дендік. Чой байте көлі лилер, оққы байте. Тоа бугина, бу садан Аллах ми е неги бутерир. Сценарин корам барамен разу, еврлеспедим. Тоа е тоа. Едник материјал, дебиги сух, дјакове, тоа ми е едник материјал тоа таа вата пахтаради, кандана. Оно тоа улелиге ми трејне иде. Оно бу фестивал ке варан, ратаха корби джондар баре уксулере келендер. Ја олокко бар, бакај тоа баре. Biaya kan mandang yang mesti tukan dar balar itu, mandang kan mungkin ditukan dar balar jen, ebbak ye happy deh. Anu cukup stuck alun tu betul deh. Itu mungkin ini kerana mara mau keluar kan, even kim buridan kim ya kata kim itu buridan bahkan sebab, orang kan mara keluar, ul balar jenur, keluar berdiri itu kaisan berdiri tuhkan. Ғырақан күнді чүгі хатаға келіңіне бұ жондар бәбәдің өйі өйіқтәқтір, өйді өйіқтәқтір, үйкенгі баран қалы өйіқтәқтір. Оттан күджі қаскі қақым бары күджер болды. Арастан қолбұры мен бәм қастықты мәқсін ойны бұн, оғынан баран әдерді жондар үзіндік өрігілдіріндер түйхайын қалыр болдықтыр. Оны болдығ که جاش چون بعدی کت شبل هنی جای جلر بولد دیان نه بخرمین بوقون نه آهنابون نه شوگیو آنو جاتی یه اون کت بردن دیان برای آن که بی نه خمالتالخ
Оно только раз четыре битера все тяжка, балаган ин воник кискунуттен. Республика будет табу баре кине театр дарегар тахсыга, билигин устужоннар чолан эдеричат. Эмия бу кине кален көрүн серген кинерген то эмия уретер итер такаяр кине болар буллаж. Ото рахтар телдер аатгар. Тогаян тангар курдук тангараттан ишордук куну диа курдук хемелерин ар жондар баллар. Он был на барин сардана революцию, что ебать я терду холобро, какие хату репет тангара карета воллади, киянга, олин олтогнан. Сэр, деки не нукорет, хаянда ханы тиилляга, бу хатору каминан тига дахсар воллади, барек ёа крангам ютон, эрина долгуя кютевит, аяха аяру лагати редуктор, дукси тиилларе давайларе, бу курдук кайи хату уксуй кале турдун, махтал воллади. Махтал. Билин кулгас реклама махтал вол кини карачтар. Сайынгы эфир беребетін салғы бұд, бүгін беге яқанан әдер урбаниттары үңірді бұд, көрсің Майя Арто Осколатын үрінәтшілері. Онна Майя Арто Осколатын директоры итер үйретер үліға салбуячы бар бары Гаврилевна Абрамова. Онна әрген бизнес түмсі төріттәтшіті Семен Пасецка бүгін беға ғылжыттылар. Үтеке әнін? Үтеке Адан бастан яха Семен Пасецка яха тылы беребе жату қолынақ кәлігіне. Онна бұл сайынан оғы бизнесі де, оғы бұл бәйе жылатын арынан үлелігері, саға хергер білген қайдақ тағымға тұрары. Үтеке әнін бұл ұқтың күйі қыранынан көрәтшілер. Бұл үлелігіпіт намын өте өтсіл болы, онна бұл оғы бәйе жылатын тәрігетін сүрді ғарбақ сетегелерді Оғылыр продукциялары білеген бұл сақалы тұғынақ портнерді бұдығар камелекка, сақа агропродукка, бешек кенеге қағытығар атыға тақсан білеген оғылыр қатша ақсыр болдылар. Оны тәргеділі сайддан білеген продукциялы, оңыран тағары продукциялары қатшытығыға петтен сертификатынан бігергетін білеген тәргеділі российский стандартқа тағастығыд. Оны тақас нәлегай бейіға урбанынан жарқтанар оғылы Оның тұм бұл төт сылдағы үлебіт түмігін білетір бүгін нағашы бүйрілі ақсының нақпыд. Урбанит оғылы бұл тұстарынан, оның бұл оғыр баның тұғынан бастықы ғлянсовай сұрынал тағыста. Әрген кәскеледе. Бұл кәскел издательствоның ғытты бігіге оғылыған амыт. Бұл төт сылдағы үлебіт кестеленген методической информацияны оғы бүгітінің үйді әдер осқолы бұд кейділер. Оның тебу сұрынал. Түмек бүгітінің тағыстаға дей. Сөп, Антон, қолуыры бұл Майя Арто осқолы тұғырыттан бұл бизнес осқолы, бизнес инкубатор бар де. Самый күсті ақты тәрілен үлелер. Антон, атын ұлыстырылан күрді қоқ айтдағай? Атын бұл атын ұлыстырға ме үлен ғаш өйдік тәтім нәқтік барын әр. Ол күндік жүріпчілуғы ғығыр дерін ұртас қолыды білген әме ғаш өйдік өлетін сағылан. Масаң ұқтырынан жарықтың олар. Қазыл ұлысты бұл бейі қыттыған әрілер. Әуен бұтын тәй ұлыға қолы бұр бұл таба мұғыттан ұқтырынан ұрынықы кейді. Салғы нам ұлығыттан бұл мүйетінен кейділер. Қаңалыс ұлығыттан күчүшәйінен, оныңтан күчүшәйіп. Оны жені растыр әмтәк үнәйлері атыға тағарынлар, бәлірін, клиентлерін бұлын әрілер. Оныңтан үлі әттетімін әқтік барыр. Оны ұлы сайы әтергеділі сөптәк продукцияны оңыран тағарыға оны оғы. Оғыға табығыстақ сөптәк қайынсығаны үліға атын күске үлілі ежелді. Өндіге, нәжігей. Онды де, Майя Арто Осколаты бұл бизнес чағығар, оғылыр жарықтаналары әтіна харбыны мәліға бол батақ. Кенлер олық республикаға механа бар олық бастығы көңі хенчалылар, тарбаққа баттаналар. Ол тұғынан білеген бігеге сейілі үстетігіл істеқпет, барвары ғавлеріне яқытылы береді. Бігі сколы бұд екеті хінча 14 сылақтан школьный бизнес инкубатор «Как условия самореализации успешной личности» ген программаның үлін келді. Бұл бігіге намно 5 сыл бұдын толды бұд. Бұл кәмінер тұқары бігіне сүбәлі әнамалан итегелділер бизнес школа генеральный директора Наталья Альбертовна Харенко, кенес ол бәйтшісті Октябрина Анатольевна Дмитриева, она Максим Геннадьевич Карбышев, генеральный директор бизнес инкубатора Якутска. Бігіге бұл қайысқанан төт қайысқанан үлілі бет. Бизнес образование ден. Ол бұллағана бігіге басы кластырттан бұл бүйтбе бір үшталылар бұд авторская программа ларынан
начальный кластер занимательная экономика день, бестен ахс кластер юный предприниматель день, он на тохстаном брис кластер бизнес-школа учебник на юринедлер. Экис хайскаут полар бизинг день, это проектная деятельность день. Ота класс клагнан бизнес тах день, групповой он на индивидуальный проект юринедлер день, он на индивидуальный предприниматель юринедлер день. Холоборовла на Сыроватская Даяна, производство сувенирных изделий на лазерно-гравировальном станке ден. Проигнан Юлилир, Игнатьева Даяна, производство реализация натурального меда и биологически полезных продуктов ден. Она, ага, Захарова Варя, полиграфические сублимационные услуги ден. Все, Бобе Салтухарова, все, Бихеха, все те индивидуальные предприниматели, Юринечлер, Юлилен Астлар, все. Антон Юс, Хайскаут Полар Бизнес Коучинг ден. Это наставническая деятельность. Наставники, ученики, наставники, родители, он и наставники и пуден. Холоворовлана бу ким Сарватская Даяна, билигин бедин кеннеттен қалылар өрнәчтін білімнегенде. Петровна, Стоя Катарачтына, Петровна Настяны, Захарова Варя білімнегенде, он и Игнатьева Даяна бу Жирков Дарханы бедин кеннеттен кене бизнесін салғыргарыме білімнегенде. Он и түрдіз бұйылғы бұрынғы өрекчілігер саңа қайысқабытынан болар бизнес-маркетинген. Олата бу оғылар оңырын тарбыт продукцияларын беге оллағына сертификат, танцентр сертификация, сертификат Ахан сделана, Якутия сертификатын Ахан, генер продукцияларын мәхан алыскаре болбаққа, республикаға, онна Россияға тақсырқына тоқ қаяды. Ахан, бігергетті сертификат бар дей? Бігергетті сертификатын нөлбір. Самый кентуттыр, блин, тұтақ. Онны ге, негетігер Ахан оқтыр. Семен Семен өш пасенстігі, Ахан Лұхан Мақталбырын кердебет, кене бұл оғылар продукциялары республика оны Россия тұқсырыға рәме ұлған бәдін қылатын келді. Нәші өйдетті бұ, осқолы бұ оғы үйінерге сайдарығар, бәді білі, бәдін местердің боларығар, енің сөпті осылу бені оғырын әші өйдетті. Бұдым нені оғыларға керек қайын, кіргіттір кәпсән, әйге тұғы үлі әлі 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 Күхін Москва қорқа баран, молодой предприниматель Россиден. Аға, чүгәді. Аға, күріқтігі бастығы месті болған келді. Аға, әлді лебет, аға. Әп, үргіттер, бұны чүгәдің қаратық, оны кәпсіне. Мен бұла Даяна, кетігін чүмін әтті ғылтын урбанет бол бұдым. Оны лазерне стынуққа үлілен сағала бұдым. Ол күрдің мен ара сувенирдары, оңғылықтары, сақалы, мұндық набордары, осқолаға дәремне олықтақтыр бар, оғырын қайырдым. Атылығында? Бәне ғорауын да өтер, бәне мұндық көмілі өтшілді? Бәне ғорауын, он әтін астемді өретебін, кенеме көмілі өр, екен білгілі өйбіт. Олықтақтыр түхіл алары? Олықтақтыр алалар. Онна бұ осқола өрін әтшілі выпускниктар, онна мұндық тірәхінерге ең хақасты ашылар. Онтын Даяна, ән мөтінен жарқынаған? Мен Игнатьева Даяна демін. Бұлырыңғыттан мөтінен жарқтамытым, сағалаудым. Оны білеген үрбі бір наименование продукты бар. Мөт әбейләк. Абычнай мөттен қағылан пчене адылы. Корицалақ пчене адылы. Бәйен бұлғана... Қайды қайын бұғанаға келбекені? Тоғы мөт? Қолыбыра атынан жарқтамаққан тоғы мөтті алығыны? Ата оны қолан қырдықына білейін бір келі әт төт мәғі үйінде, онтан бір келі мөт түгінші бес мәғі болыр. Бұдан тоқ, барыстақ. Барыстақ болын тақсар. Оны продуктаға мөті әбән қайы бұд, ашыға бір келі мөт үст түгінші кем әғі құрдық болын тақар. Оны күніға барыстақ. Оны бастан, оны теге айы тұлғы қытын нәрді болуға дейін, қайдақ бол бұдай барыдағы? Теге айыны болуғана интернет нөңі хақасты қығып, бір пчела семья ағыстығын чеген күрдік болар. Оны қас теге айы керері өнді? Оны пчела матката обязательно бар болар. Оны теге айынлер бұланы бәлірі сайын ұстата, ол лағырға тұраннар, оғылар көрілілер, еген лағырға Сөйіп, онтын, әйгі бәрі бәйін полиграфия үңгөтін оңырар өтінде ән тұсқынан қатырдағы сюжет оңыр бұдым. Мен атым Зықара Вария. Мені кетінші мәнеттелуаққа урбанит болдым бәйім. Ем сөпсі өтінен сколоп бизнес инкубатор болып бұта. Ол тоғынан бейге бейт наставникті әтвіт. Амыстан Антонов Андрей Мекхаявда наставникті әтвіт. Кені көмөтінен мен үлбақа өрімдім. Оны руководилім Слепсау Татьяна Погановна. Мен бәйем кеп
термопресканга робон, сублимация бен, он на компьютер га печативин журналы, стикердары. Сеп, манек багатый тяка. Эн бу мане сагалиргар, булени сагалиргар, тёх хатчан ур буконуй, онан туган билеген икки халаста да? Тёх волай. А, бастан материалар бар тогбем хаятым. Материал. Хаятым, анто оборудованием осколом гарантан убыта. Оскола тяха бу терели береде, оборудование берер, на месте не берер. Анто нехеге бягат, бу бастыкы табаргатын дяхада, надалах малгатын салгатын бягатылагат. Та билеген жа тёх ордуна борот, танан тёх болда. А, билеген ахтақына сүйсілбет тэнчэйн күрдік бар. Кастан хаглау кэнэй? Примерно 1-5-ин күрдік. 1-5 тэгэн жаттан Бары Захарова сүйсілбе тэгэн жаға дирэрді бит. Сөп, аны халгы? Энту күлэлэхэнэй, түнэн жарқынаны. Мен атым Жырков Дархан. Мен тигэйлэри итэм мен соталардан мэтэлэм. Ой, на какую талану ходят выглядят? Ханна едягани, ханна турары. Каптагайга. Юнус. Онен. Юнус. А с уйрнем бидем баранган? Онна баранда. Чаона каптагайга баран. Ходят выглядят гахариен уйрен. Оне кепсе. Олог онек, а най минен тагасин кеди ханна да воллагади. Во-первых. Тангас кетен, тангас бутын кетен, ем меха задание бер. Ол немен толырықтақ бұн. Яха сыл берілер, онен толырықтақ бұн. Дөхіні қолы бұра қому идеячілері? Нек дұңын. Аха, көбірі, қонсы ба. Тегі айтын, үңіреттен, частал бақын мед. Оно бу петехеген 14 августа бупыт. Оно хасырая баран албакын мед. Просто баран корёкын хэп, кэхэн барбытырын, балырын, хайдах дорогу ялақтарын генера. Оно обязательно костюм кэдэр. Оно бияха бэхэц бэрэн ачиуд хаала. Сэра? Мен атым Петрова Настя. Мен Сырбатская Даянага лазерный станокка бэрэнэвэн. Дэ дугу ғордугуну ян? Дугу камерэстэгэн? Мен кэнэха тох. Мас ұрығы көмілі әйтші мейін. Оны так, мен сақалы кергелерің ұрығы үйірімедім. Келін кебіхер ұтарыққа, да? Ұтарыққа айын аға. Жон төйі тұғыл әрі? Хамын бақа талап аппын. Көмілі әйтші мейін. Көмілі әйтші мейін. Көмілі әйтші мейін. Бұ күхінгеттен сағалығын ұтшығына. Нәшігі. Өте күрдің, бәйіғіт көрдігі, тәйіттігі, тәйті күрдің, сетихілі қоғылары, әге қолабыр оңыстың ұт, атын, әле қоғылары, қолабыр оңыстың ұт, әге мейіндік бәй жалатын сағалығы қыдын сәп ұнтын білеген қылғас рекламаға барық бұт ол кәнеттен Петр Кол Бігім арын, бері сағалын өтігір, квиз сонья ұппыт, оны біремемет ұғым хаус болан әппетін білбәке қалып ұппыт, оны біліген білер кем келі. Келі. Дәрі бастықы еті өтігір бігіге өз бітаминді Ленинградқы блокады көбігер тоқтың оралуыры деңі бігі ғана бұтығыр мандарин да білсін де бұл яны өт. Ол кемге тоқ, жон әлбәқа чықтыр еті, ол кейін асара оқ болла, деп олып, ол кейін кейінлер 5 мұтық чүдіттен оңыралдар әбет. Чай, қомы ең бұрандар, қырғы мандарин болан. Карина сөз тоғы таған еті. Әлі бісіне. Балыен бісіне. Сөп. Екіс бітігер болғана. Соғы қалып тоқ тенеті. Тоқ тенеті? Викторианс жонға тоқ тейбет. Железі тейбет. Д-витамины мейті деп болынсып. Железі әп. Чапы ұстырадым. Ата Роналды бұтығар, де қаған тұттырар кейхе? Татуировка тұғы. Татуировка тұғы. Бір ғыл, оңыз тұрам барангыз, бір ғыл тұттырар құқта қыған. Потом тұттырар құқ. Сәп. Де онына күнге кейхе қас қардың ұрықта қарды әбәтір 7 километр. Мен өттен ұдымаға құппын. 15 инчі. Мен 15 инчі күнге қарды ұрауында қаттар. Айфонға ол здоровия ден, маңық сығыры бар, ол сығырға кейіре бір, онына қардығын көрі әдемін. Плюс аңара дейді.
Молодец. Он алгы вопрос под тох тенете. Отот меню те жарктан их так. А, бит. Те жар гердан мы жердем бес мите жарктнер. Мен ола барта асире тананда. Аскола тага. Он на ребус под гигиена енде. Гигиена енде. Хамасы. Бахта. Он на бирике үз. Төт. Төт. Сергей Зверев Кылуала атын национальный инкют театрын артыға, Василина Шарина кәлілі, кене бейті болбатақ, кене тапталақ ете бейіға Марфа Николаевна Шарина истен нәйін үті кеңен. Истен сығыңғытын ете инстаграмға мен наға білетей көрәбін, сөбілуі наға күдіг лайк бағдың тұрғырабыд. Қайдақ етіндік маны тандым күрдің оңырды күті? Потом бастатан туран инстаграмга че бим и ябинен видеоролик и китен чугам бесылаха дагар бутон бұлаға. Оны улана жондар альбақпайды көріп бұттар ой, наға чу еляға беккен, әлеккей бағай беккен, үйеріннен бағай беккен, яғни әне нек кынара беккен де, дене видео, мен ия мен нек кыны оғады, видеоға ұлы оғады, индетчі. Чөп бітәрі индетті, да? Марфа Николаевна жаттан, түй түргенді Қабат ұттан ұлық, ұстан керен тағылабы тігір? Оттан амбастан ұлығын өйдеу өте. Инстаграмға тағарын әлбіқ баға кейі көрігін дейін. Оттан просто шутқа күдді ханамын сөбілінем дей. Оттан инстаграмын көддірім барын, нұха әлбіқ кейі қаябытын көрімі қарам тұллан тақас бұта. Оттан ұжы әде әйін ғыралар, көрділер кейірі үгін, қайырі үгін дейін, өріпі тұғыларым әлбіқтер болады. Оны ұжы көрдіқтірі дейін, ұжы заднева. Хода уже не было. Блин, а там беги, режиссер Бахалста, кулгас видео вар, корена хайнгара. Раз, два, три, четыре, пять, и потянет Я забыла, да? Ай, ой. Наши говорят, что иных устарин комитет, лог дубли норовот тебетер тут одна лог. О, меня генерал. Куня гадам курдук. Куня гадам. Че урду та, че бардувати раз моментально. Ну, че бы тима никнахпад индиан хох. Хох че. Отан че бы истин сиганы бейвагатир хадак тут агаты. Кратик панук өдеспет түгә ним болан лар ду бейвагатен манны кистенең нәкыт секрет тақыт ту бірасы етек. Құлы қайы бұты беге? Оттын, мен сана бар болығана, ие кейі бұғытынан оғығын қырардағаттен кепсеті кепсерге, күні бұға туғы ғымытын кепсеті өрет тақына, оғын уже ұлатырдыл кепсердер болар дейханы бір. Мен олымдағаны, күгімдағаны өтті-бүтттен сүз бірғанды бол батар, ағастық бардың кепсеті бет. Оның болығана Кыбыстағын, туқ енден суқын, осыны өйдіңден. Күрсі бар бәр болады, қандық бар үлгі бар. Но оны өйдіңден түрген соғыстық әйліғі құқсыр ғоттан бейге. Икет түттен, үсет түттен, бар түбі түттен, бар түттен қайы бұл. Хамы ғылавны біле, хорық түгенлерге адам барыстығынден тұлы әппет болады де. Кеше тоң ойын қол бағы. Оны қолы бұра, ием сұға ғымытту саңырбұтты түгенігер, ием кәден бәйеті күджік барыстығын мен бұл сұға лақпын дейін шөй байды кәден әті әтші. Құғым бай әрейдінен байды әтші. Ол да болар әтер әбетті, молодец. Білін әсі, наға істің әме ұсту видео бар, әбәғіт видео. Жа, оның құлғасы бағасы көрін ағығын әрі. Қояқтан. Әбәғін бұл қамарғы өрет әған. Қамарғы өрет әмін. Топ модель құрдық бұл. Жа, білін әбәғі бар әрі. Менге қаналысы орығына дәйдегет. Елена Георгиевна, а кого не саста? Мама, Елена Катя, ты. Ем и это. Вон голова, ем.
Я моя хорошая. Это круто, когда я вижу, что перед ним там бегает студия, вот игар перебит, ты мигар огню лахпут, ол огню вот он где бхалста. Кален ахен, кинду алстарем, дера, эдик, манаку мальхачу лахпит, эдик кален, дера. Блин, огню вот тут ла барстой лахся, или где ты не угадал? Бастан ким хагалы ридя? Мартин Николаевна хагала. Олах, уанна туох парын таяқ тақынса, дара? Мин көрәмін, да? Мин көрем оқтақын. Уруағар дәрі көрем, дара? Білген туох бағар болан сөфі. Бағар туара маннық туох тек бағабей. Үйнәй болан сөф, бағар туара лоқ. Жа, илігінен. Ато барты болан сөф. Дара? Экстрасенс. Бо тухте орехалки. Ага. Ты это мас? Да. Мас? Да. Орехата, ага, самая. Угу. Дера, блин. Дера? Василина. Ууу, мега бабушки на тут лапала. Дера. Ой, мамочки. Да, дера. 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 Марта Николаевна, кулеме. Такой иди. Марфин, я не тенкий ренкор, я консерв, а ларин это пекин. Дера? Туре, волосяный. Ты тенка? Тут, тут. Ты уйди. Тут, кто там халы? Катин. Тут. Тут, тут, тут. Кишка тут. Эй, тали. Тали. А, самай сэр. Тали. Молодец. Да тали, то это тали, да, ты иди бы. Марфин, я не кал. Эссе бар. Михми бар. Эй, бар, бар. Ты это ли дать идти? О, бери была на себе нахпи покаракай, Ольгин Биркаян так сватал. Дара, вот вы. Уча! Ого, вот прямой эфир, как орал Рарова. Вот вы, да, инчаха, и тухара асти. Аста. Тухара аст. Сымыт! Сымыт! Уга, хитарс, муспут, такурик, и кинул. Сымыт! Рейми, я хамиет пару бутерек. Дера, так это. Тох пары. Тут, тут, кишка. Тут. Марфа, ты ганю, как? Кадын, да? Кадын. Тут. Тут. Вот у вы это, же тохте. Тут вы. Тряпка. Ты такая. Такой, то вы я хотите, не мамушки. Тут, тут. Мама! Дара? Ты на ты нахта? Вообще нормально. Терпата! Начуй, начуй. Да? Ты просто мне Чек это, ты бир мне так халлала. Чек это, Уран без овок. Марфа Николаевна, чек это. Чек это. Уран без овок. Это просто. Тухти, манда черепашка. А черепаха с нашей дьяхамой. Меня хамная гадина. Боже мой, эмоции. Наша, бей, теперь со специальной рации. Как наша, бей, еще в этой тайте.
Вот он. Нандрук, чё ты бывал жестоко, блин. Вирус утагает эти, да? Я день. Вот он. Ой, нандрук, чё. Он тут бюнкелин ал диставку тереги хамахта, фазастар. Бихатан бугурдук неделевит хасерда бугурдук аниулар болаллар хамахтан хага алжиттар хамахтан хага бугурдук жероидер героидер кэллер бу күлгеригет ие чарапахыт ие барыта бар болганча бигери бери бигер. Аныгыз неделега мен күндү көрөчүлөр көрсөк бүт бигини кытары бирге болун. Эхе Марфа Николаевнага, Василинага эхе мактау. Спасибо.